võrkpallisõbrad, täna laupäeval 18. detsembril esiliiga aasta viimases kohtumises kohtub Võru võistkond Põltsamaaga. No tere! Mina siis jällegi kommentaatori rollis. Kristjan Sibul minu nimi. Minu kõrval Alar Kuka. Et kui see on siis selle aasta viimane kodumäng ja kui nüüd tabele seisu vaadata, siis Võrul on 20 punkti ja Põltsamaal on 1 punkt kirjas. Et eelmine omavaheline mäng lõppes Võru võiduga 3-1. Ja Põltsamaal on küll skoor avatud, kuid on üks punkt kirjas, aga võitu ei lavand ei ole, et kuid meil on siis 12 mängu, 7 võitu, 5 kaotust. Nii, enne kui mänguks siin läheb, on ka algkoosseisud platsile jooksnud, et Võru võistkond siis alustab koosseisus Timo Kuus, Mirko Hani, Sten Maask, Kevin Kaaristo, Priit Igane, Tarvo Täht ja liberoona Oliver Kallion. Põltsamaal siis ma vaatan on number 6 Gustav Lankei, number 7 Raigo Strastin, number 9 Rauno Pikver, number 18 Artur Pärtel, number 13 Karl Gerdo Ojama ja libero number 10 Tauri Kalmet. Nii ja pall on uus mängu pandud ning esimene punkt Võrule Mirko Hani kahe pealt ilusti. Ja ilusti lahendas ära. Läheb ka Mirko ise servima. Oodata on siis hüppelt servi. Siin see on päris häid serviseerijad näidanud. Ja eks tal ole väga terav õlg. Põltsama juba raskustes ja lähebki otse üles. Võru mängib kontrarünnak võimalus. Ai, ja Mirko astus taga joonele ning punkt Põltsamaale. Põltsama poolelt läheb servio number 6, Gustav Lankei. Võrul serv hästi käes ja tempo rünnak Timo Kuus. Timo! Alustab väga teravalt kohe siit. Eelmine mäng mäletavasti ei klappinud väga hästi Steniga neil. Nüüd siin teine punkt kohe Võrul siis lajatab siukse laksu siia maha. Võru teeb peab tööd kaitses ja nelja pealt Priit Igane. Oppa ja ilusti punkt olema. Ja siin number 2 Marko Uusküla jäi hätta siin kaitses. Põltsamaal serv hästi käes. Ja Võru teeb head tööd kaitses, aga ebaõnnestus natuke üle mängimisel. Priit ja Vähek susserdas ära seal võrgu kohal. Kristjan, mis sa arvad, mis täna, mis seis jääb? See ennustamine on siuke tänamatu töö, et eelmine kord ma ütlesin ka kiire tunniajane mäng, et 3-0, aga võtan äppust ühe game'i, mainsime ikkagi eelmine mäng ära. Ja siin soe pall Võru poole pealt ning seis on 3-3. Et siin ei tea midagi, võrkpall on ümmargune. Eks täna on Võru tiimil siin puudujaid ka ju? Jaa, Jaarek haigestus siin mõni päev tagasi. Nii ja Põltsama oli nüüd kaitses vähe ebaõnnestunud puude oli, kuigi mees oli õige koha peal all. Ja Võrule punkt. Seis on 4-3. Kevin Kaaristu servimas.
Oi, see oli küll väga plõnn. Ja, ta eelmine mäng pani siukest plannerit, siukest kaarega plannerit, kuid mõnikord ta isegi toitis, et üsna ebameeldiv servis tundub. Tundub, et isegi esiliigas, ja, et ikkagi, aga kui sellise plönni paned, siis tuleb ikka kiiresti punkt tagasi. Ja. Võru lästi käes ja nelja peale ühe vastu. Ja Priit Igane lööb ilusti nelja pealt punktiks. Kättest auti, kõige kindlam punkt. Ja seda oli suht võimata enam tuua üles kuskilt poolt. Ning Priit ka ise servima. Planeeriv serv Põltsamaa raskustes. Opa, ja ongi olemas. Priidul on päris hea planeeriv selline raske. Ja eelmine, no tavaliselt ongi servi vahetuses sisse tulnud, et kellel nii hea servi päev ei ole olnud. Ma nüüd on Põltsamaal ka ja nelja pealt rünnak. Oi, kätte vahelt. Oksad meestel ikka nii laiad, et kui käed kokku paneks, oleks kindlasti blokk tõhusam. Ja blokk seal jäi veidi harali. Ja servimas on Karl Gerd Ojamaa, number 13. Ei ole seal võrgu peale ei suutnud sealt. Sten sealt midagi välja võluda. Game algus on küll läinud siin väga punktis. Ja eks kõik kombivad siin praegu mängu alguses. Võrul nüüd hästi käes, diagonaali rinna. Blokist auti kaarista. Nii, ja Võru poole pealt sõrima siis Tarvo Täht. Ja serv oli päris hea, kuni võrguni. Kuni võrguni, täpselt. Nagu öeldakse. Eelmine mäng ma ütlesin, ma rääkisin ka sellest Tarvo servist, et kui hüppad serv välja, et tuol tuleb, siis on väga kõva serv, aga see protsent, mis saad üle läheb, on üsna väike, et võiks nagu planneri peal rohkem minna. Nii, ja nüüd Võru poole pealt oli siin vist Timo Kuus oli blokis võrgus. Või oli Mirko Hani ise ründal? Ja, täpselt ei saanudki aru, kelle peale Argo Käppa näitas kellegi peale seal. Nüüd Põltsama juhib 8-7. Võru lästi käes. Ja ilusti piir ära lahendas selle palli. Üsna palju inimesi juba siin saali tulnud. Ja kui on hooaja, ütleme siis selle aasta viimane mäng, siis ikkagi on tore, et inimest on leidnud ka saali tee. See oli korralik sein. Aga auti kätest ikkagi ja punkt Võltsamaale. Et ja üsna napikalt. Napikas oli. Ja nüüd Põltsamaa tegi väga head kaitsetööd. Ja Timo siin hästi rünnata ei saanud. Jäi üsna veidi selja taha võibolla. Aga Põltsamaa poole pealt väga kooli lapselik viga, et lihtsalt rahulikult üle mängida, aga ei auti. Ning servima Mirko Hani. Ja eksib servil, et Võru on siin väga kombanud, et keegi ei ole otseselt mingit serviseeriat teinud. Ja. Et praegu väga, väga kompamine käib selline. Ja praegu on varava veel öelda ka, kes seda mängu siin vedama hakkab. Aga jälle, Kaarist olt ilusti diagonaaliks. Ja tundub, et Kaarist on täitsa hoos täna. Et jätab minu arust siin 14 saanud, 3 on ära löönda. Et väga... Väga hästi alustanud. Ja Timo Kuus, number 6. Hästi on käes.
ja teevad tempot aga aga auti auti, auti. Jah. Tempomees jäi vähe hiljaks ja ei selja või pigem jõudis vara alla, et väga selja taha ei tõsta ja Timolt uus sõrv Põltsamaal hästi käes Nüüd hanidega siin üritavad, aga Võru, Võru on hästi ning Kaaristo Võru, jälle. Võru paneb kaitses päris head tööd. Ja Kaaristo on see game, vähemalt see esimese pool game osa päris hästi tassinud Võrut. Et. Kaaristo ma näen, et natuke sügas põlve siin, et tal eelmine mäng juhtus ka põlvega midagi, ta vahetati välja siin Mart Mandeli vastu. No, nii ja nüüd blokist. Nüüd lähevad Stenmaas seal arupärima, et, ei, et vist läks blokist, läks vastu põltsama mängi, et aga kohtunik nägi teisiti, et ja põltsama poole Strasti Võru servis. Käes. Priit saab jälle selle võrgu pealt. Nii ja opa. Mis asja tund? Läbi bloki kuidagi. Jaa, tundub, et tempomees ei vähe hiljaks ja kätte üleviimisega ja löödi sinna võrgu ja kätte vahel ära palli lusti. Ja Trustin saab servida jälle. Tuge servaga Võrus hästi käes. Oi, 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 Tarvo seal kõrgustes. Oi, oi, oi. See oli kohe viha, aga... Tarvo eelmis punktis ja blokiga ei suutnud ära pidurdada, siis nüüd lajates. Näed, vaata, pani sellise kõksu, sellise planeeriva, aga vaata käes, ei ole põltsama meestel. Jaa, aga praegu kaitses koha valik oli vähe vale Kallionil ja kuigi tegelikult oli kaarega pall, kuhugi taha risti, aga... Ja tundus üsna lihtne pall olevat. Ja võrgu ripsest serv auti Pivkeri põltsamaalt servis siis number 9 Pikver. Ja Priit läheb oma ohtliku pallinguga. Ja. Põltsamaal serv ja rünnakut ei saanud üle sõitada. Põltsamaal lihtsalt üle mängima ning nelja pealt. Nüüd on mõlema poole pealt tulnud head kaitsemängu. Aga ja Tarvo. Tarvo lööb siin nii kõrgelt ära, et see blokk väga ei jõuagi sinna. Ja siukse pooliku blokki vastu saab lüüa seal. Priit jätkab servimist. Nüüd on hästi põltsamal käes, saad siukest tempot, siukest meetrit teha pigem ja lahendab ära sealt number 13. Märkamatult ongi juba üle poole geimi mängitud ja kohe hakkavad nii-öelda mängumeeste punktid ka tulema. Jaa, üsna punkt punktis on minu meelest see game läinud. Et nüüd oleks vaja selline paari punktine edu ära teha ja... Jaa, ilusti Sten lahendab. Sinna ükski blokk vist minu meelest ette jõudnud. Jaa, isegi mitte poolt blokki. Nii, mis nüüd Tarvo teeb? Paneb hüppelt vist ikka. Ega jah. Vaatame esimesele eksis, aga ei pane planeerida. Näed. Ja kohe raskustes oligi põltsama mehed. Out. Ja outi. Bloki näppe seal ei tundunud olevat. Ei tundunud, jah. Ja oleme kolme punktiga ette saanud. Ma pakun, et kui üks läheb veel, siis põltsama võtab aja. Nii ja seis on 15-17 põltsama poolt vaadatus. Number 18 Artur Pärtel servimas. Hästi Võrul käes. Timo, ai. No nüüd vaadati seda Timotis päris
päris hästi, et nurgaründaja ja temporündaja mõlemad panid sinna ette. Et kahene blokk oli ees keskele, et ikka väga jälgiti, et just, see oli liiga läbi näha. Tõste oli üsna peal ka tundus, et andis sealt mööda keerata. Aga ei ole hullu, Timo, ei ole hullu. Nii, ja Mirko ilusti nelja pealt kõrgelt ära. Blokis oli ka korralik auk sees. Ja Võru poole pealt Sten servima. Kas tuleb hüppelt või planeerim? Sten pigem paeb hüppelt, jah, et tal on üsna siuke hea allakeriv, terav. No nüüd Võru poole pealt head kaitset ja... Ja ilusti ja jälle kaarist oli ära. Siin kaarist, jah. Ennist ja esimene just... game on ikka 5 punkti on kindlasti toonud. Ja ennist ma rääksin, kes seda Võru vedama hakkab, on pigem Mirko Hani ja Kaaristo need head punktitoojad olnud. Ja siin oli side mängija. Näitab, et alt tõste. Nüüd vilistas sooja palli. Ja Sten, nüüd lähevad aru pärima siin. Aga sidemängija oli võrgus ka lisaks. Nüüd ei saanudki täpselt aru, et enne vist vilistas sooja palli, kui keegi oli võrgusse. Ja siin Põltsamaa võtabki timeouti. Seis on 20-16. Ei ole nelja punkti kette saanud, jah. Mul ei tutustamata, siis Põltsamaa võrkpalliklubil on treeneri nimi on Igor Shakirov. Sten tegi nüüd kindla peale servi, et Põltsamaal on küll hästi käes. Ei, Timo uus ilusti valmis. Ilus kahene blokk oli ees, et ega seal ei olnudki väga kuugi keeratana. Ja head pikad poisid ees. Ning märkamatult ongi 5 punkti edu Võrule. Sten läks juukes kindla peale palli panema ja pani kindla peale ka äsaks. Jaa, et selline kõrge kaarega pall tegelikult oli, et eks... Eks vaatus, et auti läheb, aga Steni on selline hästi keriv pall, et keris ilusti enne joont maha ära. No nüüd läks vähe järsemalt panema, aga eks siis nüüd. Jaa, et eks kui 5 punkti edu, et siin võttis vähe rohkem riske, et äkki õnnestub veel. Ja tundub, et servil väga riske ei ole võetud, et mingid hullu jumakad pandud ei ole. Oi, nüüd oli küll... Kätt peale, jah. Väga halvasti. Kuigi palju oli ilusti käes ja tõste oli ilusti ees, aga tundub, et Mirko ei väga hiljaks olla. Tundub, et ta jah viimasel hetkel mõtles ümber, et kuhu ta selle palli lööb. See tõste küll tempas oli väga madal. Ning Põltsamaal, kes siis sealt nelja pealt? Strassin vist oli nelja peal, et lõi ilusti... kättest punktiks. Nii, nüüd on Võrul pall hästi käes. Nüüd läks Randmega hästi koksama seda, aga temporündaja sinna ka hästi kõrvale ei jõudnud. Jäi veidi hiljaks ja sealt siis Põltsama platsile see pall maha kukkus. Siin Põltsama võtab oma teise aja, et Mirko, teavad, et Mirkol on hea hüppelt serv, et vähekene närvi ajada meest. Täna meil treeneri rollis on Võru võrkpalliklubi all Meelisõun, väga siiklit ennast riidest ajanud. Tundub küll jah, et siin kas minnakse peole või tuldub peolt.
Jah, seda ei tea. Saal on üsna mõnusalt juba rahvast täis. Kajar Kiviöö siin ka Võru võrkpalliklubi diagonaalründaja. Eelmine mäng rääkisime siin põlvevigastustest, et tema ka sellega, Kajar Kiviöö ka selle põlvevigastusega kimpus on. Aga nüüd siis Mirko Hani servijoone taga paneb päris hea servi. Timo saab siin pidurdada teda. Ja teist korda ja veel. No nii. Timo on oma ülesannete kõrgusel. On jah, ilusti blokiga mõlemale poole jõudis ilusti kõrvale. Ja Põltsama teeb veel vahetusi, üritab Mirkot häirida, et siin Võrul game ball. Tundub, et Võru nagu mingis riske ja mingid lollusi nagu mängus teinud ei ole, et üsna hästi on mäng sujunud. Jah, et... Nii, ja siin sidemängija väidetakse, et Timo läks sidemängijat segama. Aga ta ei puutunudki. Timo oli siin väga nervis. Natuke kurjaks sai, jah. Nüüd oleks vaja keskele üks tõste panna, et lüüa see nii kinni. Jah, see oleks ilus game lõpp küll. Ja tulebki. Ai. No, kaitsisab kätte, aga juh, läks üle. Liiga alla läks lööma. Hästi libero meil. Nii, ja mis siis oli? Ei ikka Põltsama punkt. See kord jäi veel löömata, jah. Aga ikka antakse uus pall, et kõigi kindlalt oli sees pall. Huvita, jah, et kumbki kohtunik seda ei märganud. No. Nüüd peab lihtsalt teer vastu võtta ja ära lüüa ning game on olemas. Jah, nüüd Stenile lasti sinna väga peale, et ei olnud midagi selle palliga teha. Ja 21-24. Sten ka ise tagaliinis mängimas hetkel, et ei saanudki sinna blokki hüpata talle. Timo siin tegi tõstetööd. Jaa, ära lahendas. Ilusti kätest auti, Priit lõi ära. Ja ongi esimene game läbi saanud, 25-21.
nii ja oleme tagasi. Teine game algamas. Tundub, et Võru jätkab samas koosseisus. Et Põltsamaa kohta ma ei oska öelda, et kas seal toimus mingit vahetusi või mitte. Põltsamaa tundub vist number 6 ja number 5 äkki vahetun olevat. Või tähendab sisse tulnud. Et eks Võru poole pealt suht selline kindel mäng oli, et mingi riske otseselt ei võetud. Ja mingi ärakukkumisi ka nagu ei olnud. No, ei olnud hea. Et eks raskema mängida ka, kui tead, et vastas on võistkond, kellel on null võitu kirjas ja et 100%-list pingutamist on päris raske teha, kui tead, et ka 90-ga on võimalik väga võitana. Ja Sten pani nüüd mängu palli ja ise saab nüüd tõsta juba ja Kaarist ilusti lahendab ära kahe pealt. Et Kaarist on väga hästi täna mänginud, et ma arvan, siin rünnaku protsent on seal 80 juures. Nüüd vist pall kukkus nüüd võrgu ja Timo bloki vahel. Jaa, et käed tuleb üle viia vastu rohkem. Tundub natukene ja hiljaks, et kohavalik oli väga õigena. Ja number 18, Pärtel servimas. Ja paneb ja siia meie libero peale Assaks. Kordus saab vaadata, et kas Kalli on vaatas, et läheb auti, aga... Ja joone peal. Joone peale kukkus. Nii, ja nüüd on Võru lästi käes ja Kaarist on nelja pealt. See oli ilus rünnak. Ilus rünnak. Plokk oli ilusti ees küll, aga... Keeras sealt ilusti ära diagonaali. Kaarist on hoos täna. Ja Mirko Haini peaks servimas olema. Ja Võru teeb head kaitset ning Priidul ilusti nelja pealt kätest auti ema poole peale. Kõige kindlam punkt. Seda ei ole võimalik üles mängida. Ja Mirko jätkab servimist, et ka rahvas on kaasa tulnud plaksutades, et Põltsamaa nüüd vähe raskustes. Kaks korda blokki löönd, aga on mängu jäänud ja nüüd eksib ise. Võrult väga korrektne mäng. Ning Võru juhib 4-2 seda keimi. Väga ilus ja Mirko poolt äs. Tundub, et Põltsamaa teeb kohe selle peale libero vahetuse, et ei... Et Mirko servit on liiga kõvad olnud. Ja ilusti ja veel üks äs otsa. Ning märkamatult on seis juba 6-2 ja rahvas on ka hakkanud kõvemat häält tegema siin. Trummid on välja toodud ja... Nii, ja... Loeme ette siis ka meie Tanbauer Võru võrkpalliklubi meeskonna toetajad. Tanbauer Parrus, Trendwood, Võru hallid, Võrumaa toidukeskus, Rauameister, Espak, Võru Empak, Võru spordikool, Flamelle, Leeri Lillesalong, Võru linn ja Ränduri külalistama ja pubi. Aitäh kõigile toetajatele!
nii ja oppa, Timo Kuus pani ilusti kinni. Number 9, Rauno Pikveri. Ja, Timo on siin blokis päris hästi näidanud ennast. Kui kätada, mis tempos vaadatakse, jälgitakse üsna kotka silmaga. Ja, aga Mirkol on siin jälle kõva serviseeria olnud, et siin kaks hässa ja no nüüd eksib kohe. Nüüd läks panema ka tutsu. Ja. Põltsama poole pealt servima siis Rauno Pikver. Vaab väga planeeriva servi. Jalad maas planeeriv siuke. Tundub, et siin Võru libero väga ei keskendunud sellele pallile, et vaatas, et võtab lihtsalt ära. Ja Võru jälle raskustes. Põltsama toob kaitses ülesse. Võrul on kontrarünnaku võimalus. Nelja peale Vriidule. Jäi väga madalaks ja lühikeseks. Lühike madal tõste oli, jah. Põltsama on siin nüüd kolm punkti järjest saanud ja seis on 5-7 Põltsama poolt vaadatuna. Ja endiselt number 9 Pikver servijoone taga. Ja jälle teise äsja selli. Maas serv. Päris hea serv, jalad maas kuigi, aga... Ja planeeriv jalad maas serv kaarega. Nii, ja nüüd lõpuks eksib, et väga selline omapärane serv oli küll. Ja siin esiliiga tasemel, et siukese jalad maas servi tavaliselt ei panda. Aga näed, toitis siin. Ja Tarvo pani siin väga kinni ikka. Ja siin ei liiga midagi teha. Nii lukku löödi mees. Timo kuus servijoone taga. Ja tundus, ja Priit oli siin võrgus. Priit läks seda proovima näppima seda palli sealt, aga oli ja õrnalt rips käis ja tundus, et ja kohtunik selle ära nägi. Nii. Ja kes siin Põltsama koolelt, siis servima läheb number 13. Karl Kerdo Ojamaa. Nii, hästi käes, päris ei ole libero, saab meil tõsta ja Priit nüüd lahendab ära. Silus selle eelmise punkti ära oma olukorra. Nii ja Võru poole pealt siis Kaaristo läheb servima. No neerivi serviga Põltsamaal hästi käes, nelja rünnat. Oi, Sten, hästi Sten. Piiri pani kinni, et ta jäi üksi ka ja... Hea koha valik oli. Muidugi siuke kõrge tõste ka. Et... Ja seis on 11-7. Võru juhib seda teist keimi. Hästi nüüd tegi Kaljon üles selle palli, aga Lagi võitis selle punkti siis Põltsamaal ära. Jaa, et siin oli väga kõva löök oli ka, aga õige koha valik oli ja kahjuks jah. Selle vana spordikooli Lagi on liiga madal. Number 7 Raigo Strastin servimas. Hästi on käes ja teivad nurk. Jälle siuks madale lühikega. Aga seekord Priit saab seda ära lahendada. Nikerdas kuidagi ära sealt kätest. Aga panid tähele, et Põltsama jälle jalad maas planeerivad ja, servile. Ja. Jälle järjekordselt. Ei tea, mis taktika neil on. Ja. Ei tea, jah, et... Nii, ja nüüd Priidu. Põltsama küll väga raskustes. Ja käis see laes ära. Priit korraldas korraliku segaduse seal Põltsama platsi peal. Ja Priit jätkab servimist.
planeerib servi ja teine ja jälle ja äsaks. Kui ma ennist ütlesin, et siin Kaaristo ja Hani veavad seda vedurit, Võru vedurit, aga tundub, et kõik on omal positsiooni hästi näidanud. Ja väga ühtlaselt täna mängitud. No nüüd Strands, kes see on number? Strastin näitab, et tõste jäi vähe madalaks, et kuigi üks blokk oli, ütlen pooltest blokki oli seal ees diagonaalis, aga löönd ära, nüüd Põltsamal hästi käes. Ui! Ilus kaitse Võru poole pealt. Kontra rinnaku võimalus. Ja Sten saab ise lahendada. Väga ilus oli see. Ja seis on juba 16-8, et tundub Võru on vähe servis juurde pannud, et serviga on siin kõvasti punkte tulnud ja nüüd samamoodi, et kontra rinnaku võimalus. Hea kõrguse pealt lööb Tarvo ära selle keskelt. Nii, ja Põltsamaa valmistab siin ette vahetust, et tundub, et diagonaalmängija võetakse välja. Strastin tuleb välja ja number 12, Arti Hohense tuleb sisse. Ja Priit üritas siin kavalusega, et nii kui Vile käis, pani kohe palli mängu, aga läks natuke pikaks. Ja number 5, Gunnar Kallari servimas. Jälle siuke jalad maas. Jalad maas, selline pool hüppe, ja aga läheb vähe pikaks, et... Ja Võru poolt Tarvo täht servimas. No eksib. Eksib jällegi, jah. Et siin treenerile mõtlemiskoht, et võiks kedagi jah. Proovida isegi jah. Servi vahetust. Et kui ta on siin täna vist 4 servi teinud ja 3 eksimust. Et... Kuigi jah, siin 7 punktiga juhiti selle enne seda servi, siis vahetust ikka võiks proovida, miks mitte? Ja nüüd tehti siin ilus kombinatsioon vahelt, aga natukene jäi madalaks Timole ja Randmega keeras rahulikult ära tühja koha peale. Akrobaatilise liigutusega seal. Nii ja siin tehtigi servi vahetus. Jaa. Tundub, Võru tegi üldse sidemängija vahetuse, et Sten Maaski asemel tuli Kaspar Maila sisse, et kuna seis on nii kindel ka, et siin... Timo sai jälle siia ühe blokki panna. No jälle jõudis Timo näput vahele, et siin kontramängu, kontrapalli võimalus. Tundub, et auti. Meie saame kordust vaadata, et kas oli sees või mis oli. Audis ikka, jah. Et out palli. Ei ole hästi käesurul. Jaa. Hani saab rünnata. Hanitab. Ja Uusküla siin pallil alla jõua. Ja Mirko ka ise servima. Läks ikka virutama ja sinna. Ja serv oli hea, kuidas see öeldaksegi. Kuni võrguni. Kuni võrg peatas selle hea servi. Ja number 9, Pikver. Hüppelt siuke kõks. Ja hästi. Väga hea oli tõste. Oli madal jällegi. Siuke madal kiire tõste. Aga väga kiire oli, et ega seal blokki ots... Üks blokk oli, aga... Aga siukse, noh, mitte kõige kindama löögiga, aga punkt tuli ära.
Nii, ja siin järgmine vahetus. Kevin Põltsaar tuli servima sisse. Timo Kuusi asemel. Täitsa okei serv, et ja soe pall. No nii. No nii. Et täitsa okei serv oli, et vastuvõtja jäi kuhugi 4 meetri peale, et ega sealt ainult nurkades oleks sai mängida. Üleks vist ise viidi ette talle. Vähe ette, et... Ai, ja... Tarvo on nagu sinna blokki jõudis, aga kas... Jaa, et käsi ei jõudnud piisavalt üle viia, et... Ja et sinna okstesse talle lõi sinna sisse. Kukkus jälle Tarvo kätte ja põrgu vahele saab välja. Jaa, et eks blokis peab väga korrektne olema, et muidu tulevadki need pallid sinna võrgu ja blokki vahele, et... Nii, ja nüüd tõeb samamoodi vastu, et... Et siin Põltsama number 5 Gunnar Kallari oli küll blokis koha peal, aga käsi üle ei vindi. Ja punkt Võrule ning game ball. Kaaristusele mängu paneb. Hästi saab. Hästi teeb Võru kaitses. Pidurdab ära. Saab Kaarista rünnata siin. Jaa! Puterdas ära selle number 9 Pikver. Ning teise game võidab Võru 25-13. Ja oleme tagasi, kolmas game on algamas. Võru jätkab küll samas koosseisus. Aga ei, Võru on teinud sidemängija vahetuse, et Sten Maski asemel on väidakul Kaspar Maila. Ja Põltsama poole pealt serv. Võru lästi käes. Nüüd Põltsama tegi siin väga head kaitsetööd, et
aga hea tõste kahe peale ja Mirko lööb kindlalt punktiks. Ja Võru publik on hakanud ka siin elavnema vähe. Kurat, nüüd mina vaatasin midagi valesti, ma vaatasin, et siin Võru punkt, aga hoopis oli Põltsama punkt, et täpselt ma ei saanud aru, et mis siin oli. Ja nüüd Kaarista hästi hanitab nelja peal ja seis on 1-1. Ning Võru poole pealt Mirko Ani servima, see kord planeeriv serv. Põltsama on raskustes, aga Randmega kõksab ilusti pikki piiri. Väga madalaks jäi, aga ilusti lahendab Timo Kuus ära keskelt. Kätest auti. Ning Timo ka ise servima. Nii ja Võrule punkt siin vahepeal. Ja seis on 3-2 ja Timo Kuus jätkab servimist. Planeeriv servija. Põltsamaal hästi käes proovivad keskelt. Võru teeb head kaitset. Tarvo tõstab ise nelja peale. Ja nüüd kahene blokk oli ees. Aga kaitses kedagi taga ei olnud, et võrumeed kõik olid ette liikunud julgestama. Ja Põltsamaale siit bloki punkt kirja ja seis on 3-3. Ja ilusti. Kaaristo tundus, et lõi küll pallist mööda, aga pikki piiri ikka Võrule punkti ja Kaaristaga ise servima. Põltsama on vähe raskustels vastuvõtuga käte vahelt punktiks. Et see game on alanud siin väga tasavägiselt, et kui eelmine game kohe alguses Mirko tegi siin serviseerija ja hästi on kaitses üleval Uuskülal. Raske tõste nelja peale. Ja hästi. Puterdavad ära seal pokis. Et eks see kolmas game on tavaline, kui oled kaks game kindlalt võitnud, et siis lased jala sirgeks. Jaa, et loodad, et tuleb ise, aga eks on vaja mängida ka natuke. Oi! Käsi läks võrku järgi. Tundus, nagu pall oleks olnud, aga jah. Käsi ikka selle ära käis. Jaa, et kohtunik nägi selle kohe ära, et väga tema silme all see toimus, et Hani on nüüd raskustes. Ise läheb lahendama kõksuga. Sealt tõstis keskele, et väga, väga raskene. Jaa, ilusti. Kindla peale, et siin ilusti pandi see. Et väga, väga suunda siin ei olnud, et kuhu keerata. Jaa, number 11. Jakub Vilhelm Maikalu. Ja Võru poole pealt siis Tarvo Täht servimas planeeriv serv. Et üritas siin kõksuga Põltsama vees teha, aga see pall ei läinud vist teise poolegi. Jah, et ranna kõks oli, tundus olevat siuke. Mees on võib-olla randa mänginud, aga saalis see välja nii hästi tulnud.
ja Timo, Timo blokeerib ilusti. Ja uuesti saad, aga ei! Et ei tea, kus ta sealt keeras. Kehvasti tundus tuli, nagu üldse, et Ross pall oleks olnud, et Rossist kuidagi vast. Aga kakuti see üles, et maas tõmmati see pall veel üles ja Võru poolel see maha kukkus. Hästi hakkas riputama sinna kahe peale või nelja peale. Ja praegu Põltsamaal on siin diagonaal mängija vahetuse teinud, et see ja number 12. Number 12, et on tulnud pannud täitsa okeilt siin. Pidurdab. Jaa, Johani jääb. Kuidagi meeste nina ette kukub see maha. Nii. Keegi seda võtma ei läinud. Et see läks tõste, oli küll väga antenni taga, ja, aga Mirko ikka sealt kavaldas ära ilusti. Ai. Ära näppis jah, keegi siin ees. Et... Päris palju puterdamist on praegu siin mõlema poole pealt. Et... Kaspar Maila tahtis, oleks seal ilmselt kaitses kätte saanud, aga blokk seal ära puutus. Ja 8-8. Nii, ja Kaaris tule nelja peale, et... Ja jälle sealt võrgu vahelt kuidagi võrku mööda. Hästi. Aga hästi, hästi. Kuigi piir oli täitsa vaba, aga ründes sinna blokist ikka läks otsima. Ja Võru poole pealt Mirko Ani servima, et siin vahepeal juba pani planeerivad, et ma arvan, et tema peaks ikkagi hüppelt siin panema. Ja hea, tera serv. Ai. Nüüd see blokk oli meil väga, väga laiali seal. Et viimasel hetkel nagu Kaaristu tegi selle sammu sinna piiri. Ja Timo siis ei olnud seal tal ilusti kõrval. Seis on 9-9. Ässa. Pikver. Rauno Pikver paneb siia Ässa nüüd Priidu peale. Et see oli ikka korralikult risti. Nii ja nüüd Priidu lästi käes ja tempos. Ja ilusti keeras. Nüüd Timo Kilväänas ilusti selle palli. Siia ühe tsooni maha. Hästi üle õla keeras siin kohe. Aga võid jälle kahene blokke ehitati ette sinna. Ja tal sinna kuhugi mujale lüüa ei olnudki. Ja ise servima, et seis on 10-10. Ei ole hästi käes Põltsamaal. Läheb sinna raiuma, ilusti, viitab üles. Head kaitset teeb. Rünnata põrumehed ei saa. Teeb blokiga valmis olla. Punkt Võrule. Et siin see game algus on küll väga punkt mungist läinud. No, nüüd püüdis Timo üllatada natuke serviga. Vile käis nii kohe pani. Ai, out pall, kindel out. Aga Priit ise tunnistab, et ikkagi olid blokki näput. Ülevalt vaadates küll mina... Ei ütleks küll jah, et oli. Et juhu siis küüned lõikamata, et homme... Küüne mustadamas ära. Ja praegu on ilusti kahene blokkel neljaga lees. Ja nüüd ründas auti. Seekord Võrumeeste näpud seal vahel ei olnud. Et teisel pool Kaaristul on küüned lõigatud. Ja. Ja Võrul kontrapalli võimalus, et... Proovijad paiti. Ui, just toovad ära veel.
ja Põltsamaa üritas samamoodi. Nüüd oli väga ebakava seal. Ja Tarvo siit käte vahelt tuli see... Käte vahelt. Käte vahelt, jah. Ja. Plokk oli küll õiges kohas, aga käed natuke laiali. Ja Kaaristo jätkab servimist. Ja eksib servil, Läheb natuke pikaks. Tundub Põltsama on Priidu ette võtnud. Jah, ühe mehe peale panevad. Et, Seekord siis üle pika aja Kaaristab mõne eksimas. Tundub hea, et jälle tuleb Priidu peale serv. Et, kuigi serv on okeilt käes olnud, et ei ole väga mängitava ilusti. Ja, no, nüüd jääb sükke 4 meetri peale. Saab ise rünnata. Plokk võrgus, jah. Plokk võrgus. Meile punkt. 14-13. Üsna tasavägine game on see, jah. Jah, et... ega paras aeg olekski vahe sisse teha, et ega seal kui 23-23, et siis on loto. Nii, ja nüüd on asetuse viga ka veel põltsameestel. Nii, libero, kus siin oli? Libero oli vales kohast. Või oli diagonaal siin midagi? Diagonaal oli. Diagonaal ja libero mängija olid valesti. Nii, Priit siit seeriat ei saanud teha, pani kohe esimese auti. Ja Põltsama poole pealt ojama servima. Mis? Hästi, enam vähem käes. Mingid... Midagi siin nüüd tehniliselt juhtus, et pasunad käisid ja... Ja jälle asetus viga. Asetus viga, jah. Vale, kas siis vale servi ja... Nüüd on hakkanud selle kolmandas tasavägises geimis, on hakkanud Põltsama meile väga lihtsalt punkte andma. Nii ja siin on kaks asetuse viga olnud järjest. Ja tundub, et... Tundub, et nüüd saavad sema asetse paika. Nii, ja nüüd on kaks sidemängijat siis Võrumaal Võru meeskonnal platsi peal. Ja, et huvitav näha siis, et... Ui, väga hästi. Hea. No, nüüd oli küll põrgus. Ja nüüd tõmmas võrgumaani täitsa. See vist sidemängi ja siin Põltsama number 11, Maikalu. Ja Sten saab uuesti palli mängu pannu. Esimese erv oli väga hea. Kerib ilusti alla, jah, tal. Nüüd keris võrku, liiga vara keris alla. Ja, et... Aga eks ta täitis oma rolli ära, et siin... Jah, viis Võru võidule lähemale. No nüüd on 2-punktine vahe tulnud, aga... Ja, aga kas sellest nüüd piisab? Ja Põltsama ikka otsivad ainult Priitu, no. Nüüd Põltsama rünnatu üldse ei saanud. Ja käis laes ära. Laes käis ära, jah. Plokk kuidagi lennates Põltsamal jõudis veel näpud vahele saada, et... Ja seis on 18-15. Maila servima, planeeriv serv. Maila paneb ka siin jalad maas servimine.
Oi. Siin diagonaali ei löö. Timo saab täitsa rinda selle palliga. Jaa, läbi võrgu. 19-15 oleme juba juhtimas. Ja väga, väga hea serv, et siin oleks vaja... Ja Timo hoiab seal ilusti käsi ees. Et siin seis oli 15-14 ja siin tehti väike spurt ära, et ei hakka siin keegi riskima. See lagumine, mine tundus olevat siin Põltsama asetuse peast, läks see asi minema. Nüüd on Põltsamal hästi käes. Sees palli. Taha piiri äärde ilusti... Pikkveri asin langemise pealt lõi. Kaaristu läks anitama, jään maha veel. Toovad ära. Head kaitset. Ja tühi koht meie poole peal. Kedagi ei olnud seal. Kõik vaatavad üksteisele otsa. Võrumehed juba mõtlesid, et punkt on olemas. Ja, et ega siin enam ei ole vaja liigutada. Neljaga juhime, siis on aeg juba sirgestast ära jalg. Ja, aga Meelisõun siin võtab aja. Et eks siin Võru ei taha mingeid riske võtta, et... Ja siin Meelisõun siis. Meelisõun jagab siin Koop Võru loosi auhind siin publiku vahel. Publiku vahel läks üks auhind loosimisse, kui vist veel ei teinud. Ei teinud ja peale mängu siin publikule... Et tasub saali kindlasti koha peale tulla, et siin on igakord on loosid mängud ja... Ja toetajad on päris visad siin igasugust nänni jagama. Ja nüüd Kaarist on nelja pealt blokist auti, et... Kaarist on väga hea mängu teinud täna. Et siin ega ei olegi. Neli punkti ja on mats läbi. Ja Põltsama treener võitli siin aja. Eks nad üritavad siin veel mingitki muutust tuua, et kes Võru poole pealt servima läheb üldse? Et üritatakse, et kas on treeneri punkt? Mirko Hani läheb selline. Eks jah. Eks ta läheb siit vajutama kindlasti, ma arvan. Siuke kindel edu on juba üsna, aga siin game lõpp on. Vaatame, mis nüüd saab. Ja, hüppelt serv. Ja S-aks. Hästi, Mirko. Tuli siia ühe peale, siia piiri peale see pall. Üsna keeruline vastu võtta ka sellist palli. Ja Põltsama võtab siin uuesti aja. Et eks nad üritasid Mirkot häirida, et aga ei õnnestunud. Seda meest ei kõiguta miski. Mirko vana kala siin vees. Ja seis on 22-17, et mis sa arvad, kas Põltsamal on veel varianti üldse või ei? Noh. Mõned punktid ta siit veel võtab, ma arvan, aga viis punkti on juba üsna selge. Ja, et siin peaks väga suur lagunemine toimuma Võru poole pealt. Väike ime peaks suutma. Game ära anda nüüd. Ja Mirko läheb jälle vajutama. Ja jälle äsaks. Hästi Mirko. Hästi. Kaks timeouti, kaks ässa, et... See oli vist täitsa juti peal. Ja korduses seda... Ta peaks ütlema, Põltsama äkki ta võtta veel ühe timeouti, et... Jah, kahjuks on timeoutid võetud kõik, mis võtta andis. No, Mirks siin midagi tagasi ei hakkanud hoidma. Nüüd läks juba riskima, et siin läks... Seis on 23-18.
et kaks punkti lahutab Võru sellest mänguvõidust. Nii, Priidul on hästi käes ja Kaaris saab tühja peab panna hästi. Nüüd Kaspar lasi ikka väga tühjaks selle võrgu siin. Jaa, et kõik ootasid, et nelja tuleb tõsta. Ja pool punkti kindlasti Kasparile. Nii, ja Võru poole pealt on servi vahetus. Kevin Põldsaar saab minna riskida. No Kevinil ei ole midagi siin tagasi hoida. Ei, no jah. Ilus oleks see mäng ässaga lõpetada. Läheb planeerijad panema. Ja olemas. Ei suutnud enam sealt välja midagi ehitada. Ja mäng on lõppenud. 3-0. Viimane game siis 25-18. Et meie täname ja kohtume uuel aastal. Jaa. Tänud ka minu poolt. Olge terved.